National Highway lakha thomkep ra sirkep atovarpi along ihum LP truck ahir ingtangrak pen kachingkoi. Assam alongri angbong district krepho aphan red district pusi Assam Sorkar Health Department ahin pen pangdak ponlo. Bangso angbong pen Biswanath alongri ta isilo. Biswanath alongri number 1 Dilichang LP School ahem along Health Department pen malaria mate Japanese encephalitis akeso aputhak cherok tok amei kapadopon. Social media along nongnam chethangplup Borsing Bey aphan raikom asaikhi sorkar pen kaparlopon. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Tangte non pini arsikjit lapen sodak abirta do-an angton pen arju-ik tha. Pini kechengsi arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Pirthe adang kachunplup avur mate Covid akeso Assam alongri along asap jumbomlo. Bonta nini nithom angbong puthot Covid-19 akeso kelong aphai nangbattanglo. Assam alongri district krepho aphan red district pusi Assam asorkar Health Department ahin pen pangdak ponlo. Bangso angbong pen Biswanath alongri ta isilo. Biswanath alongri Longni ahavar aphan mate Balichang lapen Bangali Bosti, Monabari la hini ahavar hotspot pusi hokponlo. Lapuson apor ahut Balichang ahavar kedo arat aphan sorkar pen kedamtang Jangmipo achiklo niphai phli arni pen pini arni an bang throksi kep ra inut abangphu aphan positive pu satlang pen pangthekponlo. Laso angbong pen bang phokep ra bang hini recover lo, lapen bang hini apran dam nangkoklo. Lapen anparta bang krethrok abangphu nonse chelangbom pusi Balichang Gaon Panchayat klembangphu Ratul Nath ahin pen birta nangpachinidun. Pini Vosik niphai ingkoi ra pho Bhomta arni Biswanath alongri Balichang High School ahem along sorkar pen puthot akejoi pen vaccine kipi asai kedengpon. Bangso asai along Balichang Gaon Panchayat klembangphu Ratul Nath lapen ari asangho atum cherap chetodun. Balichang ahavar along Covid-19 akeso kelong aphai nangkebatbom aputhak Ratul Nath akehai aphan nelitum apherangke karju nangkethakdun alam le non angton pen arju-ik sinang. এই বেয়া পৰিস্থিতিত ৰাইজক একাষাৰ কথাই ক'ম, আমি দেখি আহিছোঁ আমাৰ এই বালিচাঙৰ ৰাইজসকল ক'ভিডৰ প্ৰতি এতিয়াও সজাগ হোৱা নাই। মাস্ক নিপিন্ধাকৈ গাঁৱৰ চুবুৰীবিলাকত ডেকা গাভৰুসকলে জুম পাতি পাতি ঘূৰি ফুৰিছে, বয়োজ্যেষ্ঠসকলেও মাস্ক নিপিন্ধাকৈ ঘূৰি ফুৰিছে চেণ্টাৰে হাটে বজাৰে। গতিকে এই ক'ভিডৰ প্ৰতি সকলোৱে গুৰুত্ব দিয়ক, বৰ ভয়ানক। গতিকে এই ভয়ানক পৰিস্থিতিৰ পৰা ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে ৰাইজে মাস্ক পিন্ধক, যিমান পাৰে ঘৰত সোমাই থাকক, দৰকাৰ নহ'লে ওলাই নাহিব। আৰু এই ভেকচিন চেণ্টাৰ প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰা ফ্ৰী ভেকচিনৰ ব্যৱস্থা কৰিছে। গতিকে আহক, সকলো ওলাই আহক, ভেকচিন লওক, নিজকো বচাই ৰাখক আৰু নিজৰ গাঁওখনকো বচাই ৰাখক। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আপোনাক আৰু এটা কুৱেশ্যন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে গাঁৱৰ মানুহখিনিয়ে এচামে এই ভেকচিনটো ল'বলৈ ভয় কৰি আছে, তো এই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব? এই ক্ষেত্ৰত সকলোৱে গম পাইছে, বিভিন্ন উৰা বাতৰি যে ভেকচিন ল'লে দুবছৰৰ পিছত মৰি থাকিব, ভেকচিন ল'লে সন্তান নাইকিয়া হ'ব, সন্তান নোহোৱা হ'ব, বা ভেকচিন ল'লে বিভিন্ন বেমাৰ হ'ব আদি। সেই কথাখিনি আমাৰ গাঁওবিলাকত এনেকৈ বিয়পি পৰিছে যে মানুহে সেইখিনিকে বিশ্বাস কৰিছে, চৰকাৰী ব্যৱস্থাবিলাকক বিশ্বাস নাইকিয়া কৰিছে। গতিকে এই কথাবিলাকক আপোনালোকে বিশ্বাস নকৰিব, উৰা বাতৰিক বিশ্বাস নকৰিব। সেই দুষ্কৃতিকাৰীৰ প্ৰভাৱৰ পৰা আঁতৰি থাকক। আকৌ কওঁ, নিজেও বাচি থাকক, আনকো বাচি থাকিবলৈ সুবিধা কৰি দিয়ক। হয়। আৰু বৰ্তমান বালিচাঙত কিমান কেছেছ হৈছে? যোৱা 4 মে'ৰ পৰা এতিয়ালৈকে টোটেল 71 জন আমাৰ পজিটিভ ধৰা পৰিছে। হয়। তাৰে 52 জন ৰিকভাৰ হৈছে। হয়। আৰু দুৰ্ভাগ্যবশতভাৱে দুজন ডেথ হৈছে। হয়। আৰু 16 জন এতিয়াও এক্টিভ হৈ মেডিকেলাইজ হৈ আছে। হয়। আৰু আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা ভেকচিন দি থকা হৈছে আৰু বৰ্তমানলৈকে ইয়াৰ ৰিজাল্টটো কি ওলাইছে? আজি ৰিজাল্ট ভাল। হয়। এতিয়ালৈকে প্ৰায় 80 প্লাছ আমাৰ টেষ্টিং কৰা হৈছে, এতিয়ালৈকে কিন্তু এজনো পজিটিভলি ধৰা পৰা নাই। আমাৰ কাৰণে শুভ লক্ষণ আজিৰ তাৰিখত। Pini adunthu arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. National Highway lakha 39 atovarpi along ihum LP truck ahir ingtangrak pen kachingkoi. Bokajan Police Station kaparlo Terbalijan National Highway 39 atovarpi along ihum tanker ahir ingtangrak kachingkoi. Lapen Hapuhan Janglangso National Highway 39 atovarpi along ta ihum LP truck sitame ahir ingtangrak pen kachingkoi. Lasonsi Bokajan Police Station kaparlo National Highway 39 atovarpi Hanjanglangso krongthom kachikok atovar along ajo porphai 9 malom ihum Dimapur anat pen kevangbom gari registration aphai lake AS 58 EC DC 2396 pu pangthekpon. Labangso agari kachingkoi ahut chainong Johnny aphan kepatongpon ajok adim along mat apran damjuilo. Lapen kopai keme ajok katevar abang kithi kejang abirta avelang pusi adung arei ahavar arat atum pen nangpachinidun. Lason thakthaksi Bokajan Police Station keparlo Terbalijan National Highway 39 atovarpi along amat ihum Jorhat anatthu pen kevangbom ahut tanker mate jangthu karthang agari kachingkoi ahir ingtangrak anpin. Gari registration aphai lake NL 58 EC K 2293 pusi pangthekpon. Halapu katevar abang sitame non amat kithi kejang abirta avelang. Tanker mate jangthu karthang atruck kachingkoi ajok hin hin tovar kacheleng arat atum penang an apor chington nangkoklo. Laheihui kadokave asai amo an raikom asaikhi atum cheparidengponsi sai klembomlo pusi birta ripdunlong. Tangte non puthot adunthu arsikjit lapen sodak abirta angton pen arjuitha. Pini Vosik niphai 25 Bhomta arni Biswanath alongri Balisang outpost kaparlo number 1 Dilisang LP School ahem along malaria akeso mate encephalitis akeso aputhak Health Department ahin pen cheroktok amei kapadopon. Bangso cheroktok amei Dholi Laxman Bosti number 1 Dilisang Lat Sorkari Gaonbura Borua Amri ahin pensi mei chariponlo. Bangso amei along sorkar pen kapathik aron Covid protocol ateng pensi mei kapado along department atum ardi dojot pen kachingvai padopon. Ajasemet malaria akeso mate Japanese encephalitis akeso pen kachepajokji aphan pura ardi dojot pen mei padoponlo. Tangte non department ahin pen kapachinipon klardak mate cheroktok alamthe le arju-ik sinang. বৰ্তমান সময়ত মানে বাহকজনিত ৰোগৰ বেছি প্ৰাদুৰ্ভাৱ হৈছে, সেইকাৰণে আমি malaria, Japanese encephalitis, dengue ইত্যাদি বাহকজনিত ৰোগ বুলি ক'লে মানে প্ৰায় ছটামান ৰোগ থাকে। এতিয়াৰ সময়ত দেখা দিয়া তিনিটা ৰোগ, malaria, Japanese encephalitis আৰু ডেংগুৰ ওপৰতে সচৰাচৰ ইয়াত বেছি হয়। আমি আজি 1 নম্বৰ দিলিচাং এই LP স্কুলখনত বা ইয়াক লক্ষ্য কৰি লৈ পেলাই আহি ক'ভিড প্ৰট'কল মানি পেলাই এই আমি এই 1 নম্বৰ দিলিচাং স্কুলতে অলপ কম সংখ্যক মানুহ লৈ পেলাই এই মানুহখিনি যিটো আমি এৱাৰনেছ বা আমি সজাগতা সভা দিছোঁ, তাত যাতে এই অঞ্চলৰ বা বালিচাং অঞ্চলৰ ৰাইজখিনি সজাগ আৰু সচেতন হৈ এই মাৰাত্মক যিটো malaria, Japanese encephalitis, dengue ইত্যাদি বেমাৰৰ পৰা হাত সাৰি থাকিব পাৰে। সেইকাৰণে যিহেতুকে জাপানীজ এনকেফেলাইটিছ বা ডেংগু ইত্যাদি এই মাৰাত্মক বেমাৰবিলাকৰ কোনো ঔষধ নাথাকে, এই আমাৰ লক্ষ্য হৈছে কি আমি এই এৱাৰনেছ কেম্প দি পেলাই মানুহবিলাক সজাগ সচেতন কৰি ৰাখি আমাৰ এই অঞ্চলৰ মানুহবিলাক যাতে এই বেমাৰত ভুগিব নোৱাৰে আৰু বাচি থাকিব পাৰে, এইটো লক্ষ্য কৰি পেলাই আমি সকলোকে মিটিং কৰি পেলাই সজাগ সচেতন কৰি ৰাখি পেলাই যাতে বেমাৰটো হ'ব নোৱাৰে, এইটো লক্ষ্য ৰাখি পেলাই আমি এই অঞ্চলত আজি বিশ্বনাথ চাৰিআলি প্ৰাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰ বা আমাৰ বিশ্বনাথ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, যিহেতুকে এতিয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈছে, সেইকাৰণে আমি এই জেগাটোত আহি পেলাই আমি এই মিটিংখন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ, যাতে সকলো মানুহ আমাৰ এই এৱাৰনেছ মিটিঙৰ দ্বাৰা, সজাগতামূলক সভাৰ দ্বাৰা উপকৃত হয়। এইখিনি আমাৰ উদ্দেশ্য আছে।